Laengz zingh, ih ndorm naaiv se maaih ziangh hoc longx mbuo aengx zoux jiex 14 aqv. Maaih zuangx mienh daaih naaiv zoux jiex 14. Hietv gaengh maaih mienh, mv baac dangh nor maaih mienh zangv aqv. daaih taux mv jiex naaiv mbuo buov hung nyei dorngx wuov ninh mbuo maaih dieh. Dorh daaih bun mbuo lorngx jienv wuov. Doix zuqc meih mbuo nyei zeiv, meih mbuo nyei hungh, meih mbuo mv gaengh fiev mbuox ni. Meih mbuo gunv fiev jienv meih mbuo nyei mbuox, faqv haaix nyungc fai, nduov, aengx caux jienv mbuo nyei nduov jaa-bingc biouv fiev jienv. Dangh gan dorh gan jienv taux ndau naaiv ninh mbuo buov hung nyei dorngx wuov daaih lorngx daaih naaiv dieh oc. Duqv laengz zingh. Hello. Hello. Mienh muoz-doic longx nyei fai? Longx nyei oc. Naaiv sorc nziouv haic oc. Nziouv haic, mv baac maaih deix gaengh nangc nzoih mv duqv daaih mangc. Taux gaengh nzoih. O, ih hitv nor gauh nyei deix an daaih jorm kouv. Mienh muoz-doic aac, good morning. Lungh ndorm nziouv lorz aqv, meih mbuo yaac hnyouv. Meih mbuo zoux ba'ziouv aqv? O, zoux ba'ziouv. Zoux ba'ziouv zuqc gorngv deix waac fai? Ih hnoi borqv domh mienh ziepc zangv, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo liuz. Daaih naaiv laengz zingh camv oc, dauh dauh haih gorngv naaic, laengz zingh. Mienh muoz-doic meih mbuo heuc hnyouv? Meih mbuo heuc hnyouv? Meih jangc dorn heuc Wuonh Nyaanh. Dangc Wuonh Nyaanh. Meih dongh naaiv zoux ba'ziouv nyei naaiv maiv orqc. Laengz zingh camv duqv naaiv. Laengz zingh duqv buangh doic oc. Ih hnoi yie mbuo 7 hlaax 12 yie mbuo borqv domh mienh nyei ziepc zangv. Laengz zingh mbuo daaih nziaauc, laengz zingh mbuo daaih mangc oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh tengx hnyouv qaqv nyei mienh yietc caux jienv mangc oc. Laengz zingh camv duqv oc nziex. Laengz zingh camv duqv. Thank you. Naaiv ninh mv haih gorngv, gorngv mengh baeqc. Laengz zingh oc. Ninh mbuo ba'ziouv mingh ndaangc oc, ninh mbuo hiuang nzaic nyei mienh mingh ndaangc. Yietc jauv mingh mbuo ba'ziouv mingh mbuo za'gengh mienh mborqv mv zeiz. Gan jienv mienh mborqv. Hello, mienh muoz-doic, gorngv deix waac fai? Haiz nyei lorqc. Yietc dauh yietc dauh daaih, yietc dauh daaih mangc maa. Mangc maa caux maa. Yie daaih caux yie, laengz daaih caux yie. Loz nyei haaix oc, daaih naaiv Dimv Hungh oc, meih Dimv Hungh oc, meih gong nyei diuh oc. Loz nyei mbuo. Yie huing njiec naaiv daaih faaux. Ih jieqv buoz nanv jienv deix oc, maaih jieqv buoz nanv jangx dorn buonv bung, jieqv dorn buonv bung. Dangh ninh mbuo jauv ziangx mingh mbuo yietc jauv bieqc nyei, zungv nyei, zuqc. Gorngv mbuo bieqc nzunc nzuih nor, dangh zanc nzengc naaiv. Mv baac ninh zuqc dorh mbuo jiex nyei. Every time. Every time, yeah. Loz ninh. Mangc mv buatc mbuo hmien niaa. Mangc mv buatc, yie buatc meih nyei lorqc. Yie mangc mv buatc mbuo hmien. Baac bingx hmien oc. Baac bingx hmien. He buy and then he go pick it up himself and then he give him cash and he bring it to his house. Yie gorngv mbuo, mbuo nqorngv liemh hnangv naaic, yie haih nzengc. Laengz zingh. Ndiangx nzengc daaih nzengc. Guinh jienv daaih liuz faaux. Faaux. Nyau i bung daaih liuz, maaih bung a'naaiv, maaih bung hnangv, faaux jiex hnangv. Njang jienv nzengc wuov oc. Zuov dorn yietc dorn huingv liuz, zuov jangc dorn huingv liuz, sieqv dorn daaih huingv liuz, gan jienv nqa'haav faaux. Mv dungx gan ninh mbuo gu'nyuoz nor, mbuo yietc gaax yietc bung. Aengx mv nzunc, mi'aqv mv nzunc naaiv. Yaac meih mangc jienv ninh buangh naaic, meih yaac zuov dangh. daan mbuo bieqc daaih liuz mbuo la'jienv daaih naaiv daaih liuz mbuo ziouc bungx ging daaih oc. 他们就编的了，他们那不也开始了。Mbuo taux nqa'haav deix maanc liang nyei nqa'haav oc, bieqc duqv doqc nor, bieqc duqv doqc nor. Mbuo wuov ziangx liuz mv dungx zorqv jauv oc, zorqv bung yangh wuov, daaih yaac zorqv bung qiex jienv haav, haav eiv oc, aengx maaih camv nzunc nyei. Gorngv mbuo zaeqv zuqc naaiv mbuo haav mi'aqv. Mbuo dauh mbuo bieqc daaih ndaangc wuov mbuo hietv hungh mv jiex wuov mbuo daaih zuqc daaih zipv mbuo ganh nyei ga'naaiv mbuo hungh oc. Mbuo mv duqv daaih. Ninh mbuo saauv jienv juqv baaix oc. Ninh saauv jienv juqv baaix, liuz gueic njiec juqv baaix. Dongh mbuo Taiv maengc zeiv wuov buo sin luoqc baeqv gorngx wuov, daaih bun naaiv caux hungh, daaih bun naaiv liemh mbuo jaa-fin nyei buonc wuov, 360 dorngx haaix dauh oix tongx ninh jaa-fin wuov, mbuo dorh mingh huaav bung oc. Ninh mbuo ganh mbuo heuc mbuo zuqc dorh jaa-fin. meih mbuo nyei wuov ndau wuov hungh aqv oc, mv dauh naaiv heuc Bienh Faatv Yienx naaic. Faam hitv nzengc baac mbuo daaih zorqv mbuo ga'naaiv. Feix bouv, feix bouv, feix bouv se li oc, mbuo daaih zorqv mbuo ga'naaiv. Loz Linh, Loz Linh se jaax gorngv meih nyei hungh. Ceng Ziou se Deix daaih zorqv meih hungh oc. Dangc San Zong, Dangc San Zong meih nyei hungh. Meix Liemh, Meix Liemh se Deix, Meix Liemh se Deix. Dangc faatv zanc, leiz faatv zanc dangc sic jieqv wuov daaih nyei oc. Mbuo mv fiev yangh mbuox naaiv. Fei Zou se jangx yiem Wesley wuov oc, daaih zorqv meih nyei ga'naaiv. Manv Yunh Saeqv Deix, Manv Yunh Saeqv Deix daaih zorqv oc. Mv dauh naaiv heuc Sux, Sux Saeqv Jaax yiem Wesley oc. Naaiv Zou Saeqv Jaax yiem Wesley, naaiv Zou Saeqv Jaax Wesley. Meix Liemh, Meix Liemh Saeqv Deix, Meix Liemh Saeqv Deix. Naaiv, naaiv bungx, faam bungx yietc diuv. Ngaanc hnangv lorqc. Naaiv mbuo sieqv dorn naaic mbaih mv bung taux, mv dungx yiem zuqc jangc dorn nyei taux. Mv maaih deix ninh lorqc, mv maaih. Bienh Baac Ciang, Bienh Sic Sieqv. Meix Daaih Saeqv Jaax. Ov, ninh peix. Meih hingh saeqv dangc lorqc fai naaiv? Meih hingh saeqv dangc lorqc fai? Mangc gaax oc, meih hingh saeqv dangc oc. Mv daaih oc. Maiv zoih oc, maiv zoih oc, maiv zoih saeqv jaux. Faam fongc. Faam fuqv naaiv meih nyei fai? Tengx dorngh saeqv paanh, tengx dorngh saeqv paanh oc. Wuonh muangh. Maaih hoc aqv, buo naaiv. Bienh faatv siouc. Naaiv meih mbuo fiev naaiv yaac kungx gorngv bienh faatv siouc cong-sai, haaix nyungc yaac mv hiuv oc, mbuo nyei ga'naaiv daaih zorqv oc. Meih duqv hoqc butv jienv ninh mbuo mi'aqv. Mbuo haih douz zingh mbuo jorm mi'aqv. Yie haih njuov gorx. Ok, naaiv ninh mbuo maaih nduqc nyei sen nyaanh nyei bun mbuo meih take care naaic. Ninh taux jienv mv zeiz zeiv naaiv. Tengx zingh se jaux. Feix zingh, sorry. Feix zingh sou jaux. Hey, my name is, yie mbuox heuc nyei, yiem Sacramento. Yie goiv waac nor, yie yiem Sacramento nor, yie goiv waac nyei mienh mbuox heuc goiv waac nor. Goiv waac. Goiv waac. Goiv waac. Yie yiem Sacramento. Nyei janx-mbuox heuc, nyei janx-mbuox Lozi. Lozi. Ov, zeiz saah? Meih heuc nyungc? Ov, Lozi. Longx ndiev. A Yienc. Yienc. A Naaiv. Goiv. Yienc. Mbuo haaix laanh mbong nyei? Mbuo haaix laanh mbong nyei? Together? Naaiv Diemv Saeqv Deix. Naaiv Diemv Saeqv Deix. Kaeqv Sally, Kaeqv L Sally. Meix Manv Saeqv Deix. Meix Manv Saeqv Deix. Gorngv deix waac fai? Mienh muoz aac, mbuo mangc liuz mbuo hnangv gengh zungv daaih njoih mbuo oc. Ceix mbuo nziaauc naaiv baac yaac nyei muonc nyei wuov ih hnoi gorngv wuov Tin-Hungh oc, mbuo daaih yietc zungv daaih zoux wuov Tin-Hungh gorngv maengc. Wuov mingh hingv, wuov jaax duqv ga'laauh yaac maiv maaih baengc haaix oc. Yaac haih gorngv nyungc lorqc, liemh mbuo mienh mueiz zungv mangc aqv. Gauh norm wuov video naaiv daaih hnoi mbuo njoih, Thank you. Gorngv deix waac fai mienh muoz doic aac? 7 hlaax 12 cuotv 9 hlaax 14. 7 hlaax 14 mv baac ih hnoi naaiv 7 hlaax 12 hnangv saah? Mv hiuv. Laengz zingh oc. Liuz mbuo heuc hnyouv? Meih mbuo heuc hnyouv? Laengz zingh, meih jangx dorn heuc hnyouv? Uv Orn oc. Yiem Sacramento hnangv. Laengz zingh oc. Meih mbuo ganh duqv wuov ndau wuov, hungh wuov deix wuov, mbuo daaih lorz mbuo hungh aqv oc. Mbuo daaih ganh daaih lorz hungh aqv oc. Mbuo nongc beiv hungh daaih naaiv zorqv oc. Maaih deix nyei buatc an jienv naaiv, naaiv zorqv mi'aqv. Maaih deix nyei lorz mv buatc mi'aqv. Naaiv meih mbuo zorqv dorngc oc. Meih mbuo haaix dauh zorqv dorngc bun bungx da'nqaang oc. Wuov jiem naaiv. nyungc baav mbuo koi nor mbuo zuqc lomh nzoih jienv daaih hoc. Liuz nyungc baav liuz nor hnangv mbuo ganh zuqc deix heuc douc mienh, Zorqv hungh, meih nyei mbuox heuc nyungc? Mbuo haiz zorqv daaih mangc gaax, deix meih nyei fai mv zeiz? Haiz naaiv liuz duqv, naaiv mv maaih, mv maaih. Ninh gorngv haiz mbuo heuc zuqc mbuox nor, yietc ziex dorngc haaix dauh daaih mbuox. Gorngv deix waac fai? Thank you.